que hoy en día no es muy frecuente. Y sí es frecuente que los poetas viajen, pero yo creo que no aprovechan esos viajes para llenar su cartera y su obra de los sentimientos y de los momentos que viven en esos viajes, ¿no? Y sin embargo, Manuel lo ha hecho y lo ha hecho muy bien, ¿no? Entonces, este libro es como una guía poética muy intensa de una serie de viajes que ha ido haciendo en los últimos años, ¿no? Y luego, claro, el poeta que hace esto tiene que saber que en el fondo no está haciendo turismo, porque yo eso sí lo he visto. Decirte a Sela que el mundo no se acaba ni en tu casa de ahora ni en el París de siempre. Este mundo o la vida siguen permaneciendo y hemos de recorrerlo con prudencia, con ganas, acaso iluminados por melodías libres, esos libros ilustres y buenas intenciones, descansando un momento en la orilla del Sena o admirando en silencio tranquilos Notre Dame. Por aquí hay gaviotas, palomas, mil jardines, no solo el Luxemburgo y otros espacios verdes. Puede llegar en trenes, en veleros o aviones, en autobús de oro o al borde de los sueños. Aquí, 100 primaveras te estarán esperando, repletas de rosales, jazmines, endrinales, iniciando leyendas para olvidar la nada. Verás mares de azúcar sin desiertos salados. El David, este mar sin gaviotas. Qué sensación extraña este mar sin gaviotas. Me abandono en la orilla de las finas arenas. Familiares palomas vuelan entre bañistas, pero la ausencia ingrata de palmípedas aves con su temblor marino no cesa de inquietarnos, sin que existan razones permitiendo su falta. Podría ser que ahora estos pájaros grandes eligieran la huida de esta blanca orilla, o no volver a ella al salir diligentes cuando quedó varada el arca de Noé, o que hayan escapado de las balas judías evitando sus alas de playa palestina, como di silenciosas, por la rabia de todos. Tan lejos de mi casa. Interminable espera en el triste aeropuerto, desolado y brillante, repleto de fusiles, el mejor armamento para proteger pájaros. Todo es desconfianza, seguridad, histeria, mirada de sospecha, misterio irrazonable. Muy atrás van quedando días de poesía, pasibles paseos, risas, playas, silencio, la leyenda de un mundo febril, aletargado, el recuerdo perpetuo de rincones dormidos, las esquinas cerradas, las torres olvidadas. Cuando otra vez encuentre este mar, estas aves, libres, honestas, blancas, itinerantes, tristes, o cuando resplandezca la luz un parpadeo y aparezcan los prados y tierras sin espadas, habrá más geografías acogiendo mis pasos. Si como lo deseo, con andar de poeta me sumerjo en sus aguas, a mediodía siempre recordaré estas horas de reprimida angustia, estos minutos ciegos, tan lejos de mi casa. Vuelvo a Jerusalén y tu mirada aparece tal vez omnipresente. Junto al paisaje, al amor latente, deja una sensación eternizada. Voy recorriendo la Sion soñada, los rincones que silenciosamente se ofrecen a mis ojos de repente al recordar tu blusa almidonada. Sables, acantilados, promontorios, van inventando sobre geografías de iglesias, mezquitas, sinagogas. Hoy deseo que patios y oratorios sean parte de mi biografía, guardando la tensión que nos ahoga. Para mi hija. En un mundo despierto alrededor de la tarde aparece la vida con olor a jazmines. Nos rodean de pronto unos mares espléndidos, con ese sabor salino y algunas olas blancas, la ría burbujeante y sus corrientes quietas. Luego vuelve deprisa un sabor a eucaliptus, trozos de primavera aún ensimismados. Púrpura, hierbabuena y dehiscentes algas ocupan el espacio de los huertos eternos. En los mundos despiertos alrededor de la tarde, las aves aparecen con su limpo cercano. Niebla a las fachadas, surcamos avenidas florecientes.
en un itinerario sigiloso, mientras trozos de música distante traen los vivos milagros de la vida y las garzas descansan en los muelles. El ácido, la lluvia, los cristales regresan de los cielos infinitos. En Nueva York existen las historias de rosas, espléndidos jardines de perfume impaciente, aunque también persisten los licores de cobre, los pinares marmóreos, los derruidos barcos. Nuevamente inventamos paraísos de sábanas, agradables escuares para seguir viviendo. Inicios de otoño en Yasnaya Poliana. Desde la hierba hierga un olor afrutado, culminando apacible un ciervo de azahares. Se confunde en el aire el perfume de lluvias, de toda una llanura de verdes y de pájaros, como si persistiera todo el sabor intenso de un cálido verano pacífico y distante. En caminos intensos de quietud calculada siguen sonando tardes investidas de flores, cerca de los rumores de melodías ardientes, saltando caminos repletos de naufragios. En rincones antiguos aún renace la calma, con intacta belleza borrando la tormenta. En Yasnaya Poliana la alegría camina junto al roce encendido de los prados silvestres. Es muy interesante. El verano. Así es que remontamos la corriente del Sena, encontrando enseguida las cándidas palomas, descubriendo paciente el color de la tarde. París es un verano repleto de muchachas. Nada aquí es diferente a los demás veranos, pues hay melancolía en las calles más céntricas y en los árboles quietos que siguen regalando los estériles trozos de otras primaveras. Van surgiendo columnas, monumentos, paisajes, las ventanas abiertas, las doloridas islas, los barcos de turistas sorteando los puentes, las vacías leyendas que acaban en postales. ¿Dónde queda la historia? ¿Dónde acabó la lluvia y aquellas promesas de vino sin distancia? París es un verano. Es un soplo de viento. Es todo un horizonte con honduras de parque. Una brisa ligera asciende desde el parque, desde los prados verdes y la avenida ancha, desde unas palmeras luminosas crecientes, desde un jardín florido repleto de inmigrantes. Y lleva tiñendo de color la distancia, inaugurando mares que parecen lejanos, mirando con asombro la lluvia y los cristales. Toda la luz reposa feliz en las ventanas, mientras la calma intensa reaparece enseguida. De pronto resplandecen unos barcos parados en mudos horizontes de calimas y bruma. Es domingo en Manila y el mundo sorprendido se está despertando. Se ha levantado tarde. Poseerá la vida su vacío inmenso. Los humildes poseen el temor y las sombras, son nudos propietarios de penumbras y nadas. Otras ciudades tienen idénticos paisajes, palmeras, eucaliptos, jardines con sus fuentes, cerca existen volcanes, manantiales, océanos, pero la noche vive en oscuras turbulencias, la lóbrega misteria, las aguas pestilentes, innumerables selvas, fieros acantilados, los lagos numerosos, la tortilla a distancia. Almacenan vileza en unos territorios doloridos y antiguos, cercanos, impensables. Nada vale la vida en tantas geografías de la Manila triste, de Nueva York, Managua. Aquí llega el otoño, pero viene despacio. Todo Montevideo es un verano eterno, con su sabor salobre y horizontes sin niebla. El Río de la Plata se muestra silencioso, lejos de avenidas y de calles furiosas. Hay algún ajetreo de perdidos misterios en sus aguas calmadas que buscan el Atlántico. Durante los susurros de caracolas vírgenes, el tiempo imprescindible tiene color de asfalto, pero alguna calima despiadada y nostálgica penetrando las fotos de los nuevos turistas. Solo oscuras palomas reposan en la arena con la intención perversa de huir de otras aves. Monte Grande era entonces un Edén permitido, con todas sus manzanas, a flor de boca, el río saltando la tarde, los rumorosos montes, las intensas delicias del jardín recoleto. Surgían alegrías ignoradas de pronto, las estaciones de fruta, fabulosas delicias, pilas de mantequilla, el agua siempre íntimo. Merecíamos nubes para esconder los versos, los troncos centenarios de abandonados árboles, el lugar espaciado para cerrar los ojos, las caricias llegando a encendidos rincones.
Podíamos encontrarnos con miedos indecisos, nidos de vanagloria en medio del desierto, la libélula libre llegando a la mirada. Entonces degustamos miel en el paraíso, camino de la noche que ya estaba esperando. En Junquera el domingo es un día glorioso, igual que en primavera que en otoño e invierno. Si te asomas al Deva hay un rumor de alas, son gaviotas recientes llegadas de los montes, blancas como la nieve y como el viento rápidas. Por el puente de hierro a veces vienen trenes recorriendo los campos, ríos, huertas, ciudades, y en las cumbres ociosas los siempre prados verdes ponen la nota alegre de los espacios vírgenes. Todo el centro de Junquera es un itinerario de gente silenciosa ya vestida de fiesta, con ese olor a nubes, a espejo, a lontananza. Salimos a la calle y aparecen balcones donde siempre es posible un diálogo de árboles. De repente la vida parece interrumpirse en momentos concretos de imprevisto abandono. Penetran en la sala antiguos conocidos y las flores renacen con sabores eternos. Aquí solo queda mirar por la ventana y ver los horizontes de sagrada memoria en sus cielos azules de infinitos pájaros, inventando murmullos de vida itinerante. Dicen que ahora en Sevilla hay fuego en los tejados y que el Guadalquivir hierve cada mañana. Los veranos desquician a turistas y niños y a los enamorados esperan en la noche para ir a la orilla del río eternizado buscando sus caricias junto a barcos inertes. Mientras tanto, el Cantábrico es azul, portentoso, con sus gaviotas libres y su horizonte claro. A la tarde hay sonidos de pesqueros que llegan con su carga de atunes y su color de algas. Muy cerca del castillo hay un rumor de besos y en la noche limpia el amor triunfa siempre. Se titula El Pino, dedicado a Pilar, como suele ser. Cuando muera algún día, quiero que estés conmigo y que sea una tarde soleada y lluviosa. Quiero que lleves puesta una blusa de blonda para advertir tus pechos como si fuera niebla. Quiero que tus cabellos caigan sobre mi almohada y que se queden quietos sobre mis manos frías. Quiero que hables bajito de las cosas antiguas y que anheles más horas para estar a tu lado. Quiero que otros sonidos oscurezcan las voces, siendo solo un susurro lo que de ti me llegue. Todo seguirá siendo bello e irremediable, pues estarás conmigo mirándome despacio. Serás tan bella y libre como siempre lo fuiste, que cerraré mis ojos a contemplar los tuyos con su color de cielo mirando al infinito. Será una tarde quieta de relojes y nadas, porque cuando algo acaba no existen más minutos. Pero será un momento pletórico de adioses, igual que el largo día en que nos conocimos. Te quería a mi lado feliz y enamorada, no inquieta paloma o distanciada ave. Pero tal vez no supe verte alegre y dichosa. Era solo un poeta esperando tus versos. Cuando muera algún día, quiero que estés muy cerca, porque ante tu ausencia me moriría muy triste.